الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مطيبا فيه يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم يا ربنا ولك الحمد على نعمة الإسلام ولك الحمد على نعمة الإيمان ولك الحمد على نعمة الإحسان فنشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له كل يوم هو في شأن يعز ذليلا يذل عزيزا يضع رفيعا ويرفع وضيعا يمرض صحيحا ويبرئ سقيما يفعل ما يشاء ولا راد لأمره ولا معقب لحكمه فما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن فالأمر أمره والملك ملكه والدين دينه والخلق خلقه قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير ونشهد أن محمدا عبده ورسوله قدوتنا وقائدنا ودليلنا إلى الجنة اللهم اسقنا من يديه الشريفتين شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا أما بعد فيا إخوة الإسلام ونحن في بداية سنة هجرية جديدة كيف فتحناها هذه السنة؟ فتحناها بالعبادة وبالطاعة فتحناها بالصوم وفتحناها بالأخلاق الطيبة فتحناها بالعمل لم نفتحها بالقول الذي لا ينبغي بالقول الذي لا ينفع ولا يضر بالقول الذي لا منفعة فيه بل بالعمل كيف نكون في هذه السنة الجديدة مجتمعا فعالا مجتمعا لا يعرف الكسل مجتمعا يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر نعم يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر يدعو إلى الله ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون أولئك هم الفائزون الذين ربحوا ادعو إلى سبيل ربك ادعو أمر والأمر يقتضي الوجوب والوجوب والأمر يقتضي الطاعة الله سبحانه وتعالى يتكلم مع نبيه ومصطفاه عليه الصلاة والسلام يقول له قل يا محمد قل لما ذكر له أحوال سيدنا يوسف عليه السلام كيف صبر وماذا وقع له هذا هو الصبر انظر إلى صبر سيدنا يوسف فلما يختم هذه السورة وهذه السورة لما نزلت واحدة سورة ما نزلت آيات متقطعة آيات في بداية الوحي وفي آخر الوحي لا بل نزلت سورة كاملة نزلت ففي أواخر هذه السورة
الله سبحانه وتعالى يقول لنبيه ومصطفاه عليه الصلاة والسلام: قل قل يا محمد هذه سبيلي، هذا هو طريقي، أدعو إلى الله، أنا وحدي؟ لا، على بصيرة أنا ومن اتبعني، أنا ومن اتبعني، من هم أتباع النبي صلى الله عليه وسلم؟ قد يقول قائل: إنما أتباع النبي صلى الله عليه وسلم هم العلماء، إذ قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديثهم: العلماء ورثة الأنبياء. قد يقول قائل هذا، اسمع إلى هذه الآية: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض ينصرون بعضهم البعض. كيف؟ كيف؟ يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، يقول ابن القيم رحمة الله عليه رحمة واسعة. وابن القيم هذا من أولئك العلماء الذين رزقهم الله حلاوة في أقوالهم. تقرأ من كلام ابن القيم رحمة الله كله كلام من أول إلى آخر دائما تجد فيه حلاوة وجمالا. ماذا يقول؟ يقول: لا يكون الرجل من أتباع النبي صلى الله عليه وسلم حقا حتى يدعو إلى ما دعا إليه النبي صلى الله عليه وسلم. ويأمرنا النبي عليه الصلاة والسلام، يأمرنا بالبلاغ، يأمرنا بالبلاغ ولو بآية، فيقول: بلغوا، هذا أمر، بلغوا عني ولو آية. في البخاري بلغوا فعل أمر، وهذا تكليف، واجب عليك، واجب عليك، بلغوا عني، عني أنك تبلغ على سيد الخلق فهذا تشريف لك، تشريف يتبع تكليف، بلغوا هذا واجب عليك، عني تشريف، بلغوا عني ولو بآية، وهذا فيه تخفيف، تكليف يتبعه تشريف يتبعه تخفيف. اسمحوا لنا من هذا العطب هذا، فلا عذر لنا، وجب علينا أن ندعو الناس إلى الخير وأن ننبه الناس إلى الشر. وقد هيأ الله علينا في هذا العصر سبلا كثيرة، ولكن الدعوة درجات. فنعم، هناك دعوة خاصة لمن وصلوا إليها واجتهدوا للبلوغ، للجواب إلى بعض الأسئلة التي قد لا يدركها البعض، دعوة لها رجالها. أما الدعوة إلى الخالق سبحانه وتعالى، والدعوة إلى السعادة وإلى الراحة وإلى الطمأنينة وإلى أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم وإلى لا إله إلا الله وإلى خلق القرآن وإلى خلق النبي صلى الله عليه وسلم، فهذه للجميع، فهي فرض على الجميع. والدعوة إلى الله بدايتها وأولها ولبنتها الأولى أن يكون للمؤمن غيرة وحرقة في قلبه، يتألم من ماذا؟ يتألم لما ينظر إلى أحوال المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، لما ينظر أين يسكن في بلده، ينظر إلى حال المسلمين كيف حالهم، فينظر إلى بيته وينظر إلى أبناء أعمامه وينظر إلى أعمامه وينظر إلى آبائه، فينظر إلى حال المسلمين حوله، ينظر فيحترق قلبه، يقول فيقول كأنه يقول في نفسه: ليس هذا الدين
الذي اجتهد النبي صلى الله عليه وسلم لإيصاله لنا. النبي عليه الصلاة والسلام في يوم القيامة لا يفكر في نفسه بل يفكر في أمته، فالناس كلهم تقول نفسي نفسي نفسي، والنبي عليه الصلاة والسلام بأبي وأمي أنت يا رسول الله يقول أمتي أمتي أمتي. هل أنت حزين لما ترى حال المسلمين أم أنك أصلا لا تبالي فلا يهمك حال الناس فتقول في هذه الدنيا قبل الآخرة نفسي نفسي نفسي؟ لما ترى المنكر من إخوانك ومن بني جلدتك بأم عينيك ولا يغير ذلك في نفسك ولا في داخلك ولا في قلبك، فإلى أي أمة تدعو أنت؟ فإلى أي أمة تدعو أنت بفكرك المنحرف؟ يقول النبي عليه الصلاة والسلام من رأى منكم منكران فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان بقلبك، فذلك أضعف الإيمان. بمعنى الذي إذا رأى منكرا وما تحرك في قلبه شبر ولا شيء لا إيمان له، إيمانه ناقص، أين إيمانك؟ أما التغيير باللسان فيكون بالكلمة الطيبة، والنبي عليه الصلاة والسلام هل ذكر مرة أنه سب الناس وقال لهم لعنة الله عليكم ادخلوا إلى الإسلام؟ لم يقع هذا من النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم حياته كلها لين وكلام طيب، وهو الذي يدعو، وهو أميرنا في الدعوة، وهو الذي يرينا كيف ندعو بالكلمة الطيبة دائما أبدا، بالكلمة الطيبة تكون الدعوة. وموسى عليه السلام يأمره ربه وربنا ربنا عز وجل فيقول له اذهب إلى فرعون إنه طغى، تجاوز الحد، تجاوز الحدود، اذهب إليه. فقال له قولا له قولا لينا، مع أنه ليس من أهل الخير، فرعون ليس من أهل الخير بقريب ولا من بعيد، ولكن الله يأمر نبيه موسى عليه السلام ويقول له فقولا أنت وهارون عليهما السلام قولا له قولا لينا لينا. فهذا جارك لم يصل إلى ما وصل إليه فرعون، فلما تتكلم معه تكلم معه بأدب. وهذا أخوك إذا أردت أن تنصحه لا أمام الناس، فإذا فعلت ذلك فإنك فاضحه، فإنك تفضحه. فإذا تكلمت مع أخيك تكلم معه بلطف وحنان ولينة. أما إذا قلنا التغيير، تغيير المنكر باليد، بيدك كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، أكثر الناس يظنون هنا أن هذه الطريقة طريقة العنف وطريقة الضرب، وكأنه ينظر إلى زوجته وتفعل المنكر فيضربها فيقول تغيير المنكر باليد، هكذا علمنا النبي صلى الله عليه وسلم، وهو بذلك لم يفهم قول النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا بعيد عن سنة سيد الخلق صلى الله عليه وسلم، إنما تغيير المنكر بيد المؤمن يدخل فيه الكثير، منها الهدية والإكرام، منها أن تكرم أخاك، أن تكرم أباك، أن تكرم ابنك، أن تكرم جارك، أن تكرم معلمك. فإذا رأى منك الأخلاق الطيبة الرفيعة أحبك، فإذا أحبك بإذن الله سبحانه وتعالى فلقد فتحت أنت في قلبه نافذة تدعوه إلى من خلالها إلى الله سبحانه وتعالى. فكيف تدعو من بطنه خاوية على عروشها؟ املأ فمه، أكرمه، لا لمصلحة إنما لأنما هو أخوك. إنما المؤمنون إخوة،
فأصلحوا بين أخويكم. اللهم اجعلنا من المصلحين، اللهم اهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا ينبغي السجود إلا له، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Louange à celui qui est le seul qui mérite nos prosternations. Prière et paix sur notre prophète Muhammad, alayhi salatu wa salam, bien-aimé, ainsi que sur sa famille pure, ainsi que sur ses compagnons, que Allah Azza wa Jal les agrée. Ainsi que tous les croyants qui auront marché sur leurs pas par des actions et par des actes nobles. Comment durant cette nouvelle année qu'on est entré, comment on va être une communauté qui parle peu et qui agit beaucoup, une communauté qui est active, une communauté qui change le mal en bien, une communauté qui ordonne le bien et qui interdit le blâmable, le mal. Une communauté qui défend sa religion, une communauté qui fait en sorte que la parole d'Allah Azza wa Jal soit toujours la plus haute. Oui, qui défend sa religion, qui défend Allah. Quand t'entends certains dire, Dieu il fait rien, les gens ils meurent de faim, d'autres tombent malades, il y a des guerres, il est où votre Dieu que vous croyez, il est où? Le musulman, il vient devant cette parole, il répond à cette personne et lui dit « Dieu, il nous a créés pour qu'on l'adore. Nous sommes à son service et nous ne sommes pas en vacances. On n'est pas au Club Med ici. On est dans une planète où Allah Azza wa Jal nous teste pour voir si on mérite sa satisfaction ou pas. Et Allah Azza wa Jal, il va nous tester avec quoi? Avec des difficultés. » Avec d'innombrables difficultés, de différentes façons, avec des maladies, avec des guerres, avec des plein de choses. Et il va nous toucher tout à chacun pour voir si on mérite ou pas sa satisfaction. On demande à Allah Azza wa Jal qu'il nous teste pas et qu'il nous donne pas l'examen. Mais s'il nous le donne, qu'est-ce qu'on doit faire? On doit porter cet examen-là et on doit le dépasser. On doit dépasser. Avec l'aide de qui? Avec l'aide d'Allah Azza wa Jal. Mais avant l'examen, on demande à Allah, nous donne pas l'examen, nous donne pas ce problème que tu vas nous donner, ya Allah. Mais s'il nous le donne, on se doit d'accepter ce problème-là et de le dépasser avec l'aide d'Allah Azza wa Jal. Et Dieu nous a amenés dans cette terre pour voir si on mérite sa satisfaction. À travers des tests, des maladies, des famines, des sécheresses, des pauvretés, d'autres ce sera la richesse. Et tout à chacun, on sera questionné sur ce qu'on a fait. Et en fonction de ça, Allah Azza wa Jal va nous récompenser. Et c'est lui qui va nous récompenser, celui-là même qu'on implore quand on se retrouve face à des problèmes, quand on se retrouve face à toutes les portes sont fermées, mais on sait pertinemment que la porte Allah Azza wa Jal, elle est toujours ouverte. La porte de Dieu, elle est toujours ouverte. Car Allah Azza wa Jal, il est miséricordieux et c'est lui qui pardonne. Mais si moi j'appelle les gens au bien, mais je suis seul, est-ce que ça aura un impact? Ça aura aucun impact. Pareil pour la da'wah, pour le prêche. C'est un devoir qui n'appartient pas à toi ou à moi, mais qui appartient à toute la communauté. C'est un devoir qui incombe à toute la communauté du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, il ordonne à son prophète, alayhi salatu wa sallam, après lui avoir montré la patience de Sayyidina Yusuf, alayhi salam, il lui ordonne de dire, il lui dit, dire quoi? Qul hadhihi sabili, ceci est ma voix, ad'u ila Allah, j'appelle les gens vers qui? Vers Allah subhanahu wa ta'ala. Ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Avec ce que Allah azza wa jal nous a montré, ana wa man ittaba'ani, moi, ana wa man ittaba'ani, et ceux qui me suivront. C'est qui suit le prophète sallallahu alayhi wa sallam? Si ce n'est les croyants. Les croyants, dans un autre verset, les croyants et les croyantes sont alliés des uns des autres. Ils ordonnent le bien et interdisent le mal, le blâmable. Ibn al-Qayyim, rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, il a dit sur ce verset, « Ana wa man ittaba'ani, ceux qui me suivent,
il a dit, si on n'appelle pas à Allah Azza wa Jal comme l'a fait le prophète sallallahu alayhi wa sallam, eh bien en vérité on ne suit pas le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il dit dans un hadith, balliru, c'est-à-dire prêcher, anni de moi, walau bi aya, walau aya, ne serait-ce que un verset. Balliru ici, ici c'est un ordre, c'est un devoir. Anni, c'est un honneur. Comment toi tu vas prêcher? Pas de un tel, mais du prophète sallallahu alayhi wa sallam. C'est un honneur pour toi de prêcher ce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a enseigné. Walau bi aya, ne serait-ce qu'un verset, ici il y a un allègement. C'est-à-dire chacun en fonction de ce qu'il peut. Personne ne peut dire, moi je ne prêche pas, je ne connais pas. Vous ouvrez Hayat Sahaba, il est cité l'histoire d'un sahabi qui, il est chef d'un peuple, d'une petite communauté, d'un petit village. Et les croyants, ils arrivent et ils parlent d'Allah Azza wa Jal. Et ce chef de village, il va les voir, il leur dit, vous ne faites pas ça chez moi, vous en allez. Ce chef de village. Et le chef du groupe, il leur dit, moi je vais te dire une chose, assieds-toi avec nous. Si ce qu'on dit ne te plaît pas, on s'en va. Mais si ça te plaît, on reste. Ben, il a dit, bon, ça a l'air d'être acceptable. Donc il est resté, il a écouté, ça lui a plu. Et il a dit, comment on fait pour rentrer dans cette religion? Et ils lui ont expliqué le rusl shahadatayn. Et direct, il est parti prêcher à sa communauté. Il est monté, il leur a dit, si vous ne devenez pas musulman, moi je ne suis plus chef de votre communauté. Et il l'aimait beaucoup comme en tant que chef de communauté. Et ils ont dit, non, il faut que tu restes, etc. Et ils sont rentrés dans l'islam. Est-ce qu'ils connaissaient quelque chose? Est-ce qu'ils connaissaient le Bukhari ou le Muslim? Est-ce qu'il a fait, est-ce qu'il a étudié le Nahw al-Balagha? Est-ce qu'il a étudié des Moutoun? Est-ce qu'il a appris le Coran en entier? Non. Donc, tout à chacun, on se doit de prêcher avec ce qu'on connaît. On ne prêche pas avec ce qu'on ne connaît pas. Allah Azza wa Jal, il dit, fas'alou ahla dhikri in kuntum la ta'lamoun. Une chose que tu ne connais pas, tu n'appelles pas les gens, ce que tu ne maîtrises pas, tu ne connais pas. Allah Azza wa Jal, fas'alou, demandez à ceux, aux gens du rappel, in kuntum la ta'lamoun, si vous ne connaissez pas. Pourquoi les gens du rappel? Pourquoi il n'a pas dit les gens de la science? Ce qui est induit dans ce « elle », les gens du rappel, c'est les gens de science qui appliquent leur science. Ne va pas demander aux gens de science qui n'appliquent pas leur science. La da'wa, le prêche, il y a plusieurs niveaux. Il y a un niveau qui est général, qui incombe, qui est obligatoire pour tout le monde. C'est celui d'appeler en un Dieu unique. C'est celui pour appeler au caractère, au comportement du prophète sallallahu alayhi wa sallam. C'est pour appeler aussi aux enseignements que Allah Azza wa Jal nous a appris via le Coran. C'est d'appeler à la ilaha illallah. C'est d'appeler à la bonté du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Qawlan wa amalan. C'est-à-dire avec la parole, mais aussi avec le bon comportement, avec les actes. Le comportement de l'islam, le transmettre, le bonheur de l'islam. On a une bonne marchandise, mais qu'on ait des mauvais vendeurs. La première chose, si on veut prêcher, il faut réveiller notre cœur. Ça veut dire quoi réveiller notre cœur? C'est-à-dire on regarde autour de nous, on analyse. On regarde le mal qu'il y a autour de nous et est-ce que ça nous touche ou pas? Est-ce que ça nous fait mal ou pas? Si ça nous fait rien, dans ce cas-là, il y a un problème dans notre croyance. Il y a un réglage à faire. Normalement, le croyant, quand il voit le mal, quand il voit les gens ne pas prier, quand il voit nos sœurs qui ne mettent pas le voile, quand il voit le haram devant lui, quand il voit le haram, ça doit lui faire mal au cœur. Mais nuance, on n'est pas là pour juger. Il y a des gens, par exemple, les sœurs, quand ils voient une sœur qui n'a pas le foulard, c'est astaghfirullah, la iyadu billah. Regarde le monde. Non, on n'est pas là pour juger. Allah Azza wa Jalla ne nous a pas envoyé pour juger. Allah Azza wa Jalla nous a envoyé pour être bon et appeler les gens à la bonté. Mais juger, ça ne nous appartient pas, ça appartient à Allah Azza wa Jalla. Toi, la personne, c'est possible. Des fois, il y a des sœurs, subhanallah, ils ne mettent pas le hijab. Mais ils ont des qualités que, des fois, même des sœurs qui ont le hijab, ils n'ont pas ces qualités-là. Donc, il ne faut jamais juger. C'est comme quand le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, ils étaient avec ses compagnons et ils étaient en train de... Il y avait un châtiment contre une personne parce qu'il avait fait une injustice, il avait fait un mal. Et il y a un compagnon qui insulte cette personne-là. L'insulte, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il dit, pourquoi tu l'insultes? Nous, on n'a pas de problème contre lui, mais on a un problème contre l'acte qu'il a commis et qu'il a fait. Donc nous, on n'a pas de problème avec les personnes, mais c'est le péché qu'on n'aime pas. C'est le péché et pas la personne. Et rappelez-vous bien, on n'est pas là pour juger,
nous on doit être bon et appeler les gens à la bonté. Et on doit avoir au contraire de la miséricorde et de la pitié pour les gens, mais pas négativement. C'est-à-dire la pitié, c'est vraiment sincère. C'est pas de la pitié pour les descendre et croire que nous on est plus élevés. Tout le monde a des défauts, rappelez-vous, ça à part le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Dans le hadith du prophète sallallahu alayhi wa sallam, et on finit avec ce hadith, que celui qui a vu un mal, qu'il le change avec ses mains ou avec sa langue, s'il ne peut pas avec ses mains, qu'il le fasse avec sa langue. S'il ne peut pas avec sa langue, qu'il le fasse avec son cœur. Et ça, c'est le minimum vital. C'est-à-dire que en dessous de ça, c'est-à-dire que s'il n'y a rien qui change dans ton cœur, il y a un défaut, il faut aller en réparation, il faut poser des questions et voir qu'est-ce qui ne va pas. Et quand on dit avec la langue, est-ce que c'est en insultant? Est-ce que c'est en donnant des ordres? Non, da'wa, elle a sa finesse. C'est un art, da'wa. Donc comment on va tous? Moi, ce qui m'intéresse aujourd'hui, c'est un mouvement de masse. Mais on veut aussi un peu de qualité. Donc on veut que toute la communauté appelle Allah Azza wa Jal, mais avec hikmah, avec sagesse. C'est pas en donnant des ordres à voir ton voisin. Hey, tu dois prier, hein? Non, c'est pas comme ça. Il y a une finesse. Il faut y aller doucement, il faut y aller par étapes. Les gens qui sont convertis et leurs parents, ils ont du mal à accepter l'islam. Il faut y aller doucement, il ne faut pas directement imposer. On n'est pas là pour imposer, aslan, mais on est là pour appeler. Donc il faut passer par des étapes, passer déjà par ne parlez pas d'islam. Au début, pendant 3 mois, ne parlez pas d'islam. Parlez de l'unicité d'Allah, c'est Allah qui nous a créés. Quand on a dépassé cette étape-là, que Allah Azza wa Jalla nous a créés, il a envoyé des prophètes ou pas, et ainsi de suite. Et qui sont les vrais prophètes? On passe par des étapes. Des gens, ils veulent imposer à leurs parents. Tu dois venir musulman pour rentrer au paradis, pour ne pas aller en enfer. Parle que de l'enfer. Lui, mettez-vous à sa place un instant. Tu viens pour imposer, qu'est-ce qui va se passer? Eh bien, il va se renfermer, il va te laisser aucune ouverture. Alors que si toi, tu viens, bil kalimati tayyib, avec la bonne parole, comme il est cité dans le hadith du prophète, avec la bonne parole, tous les jours. Croyez pas que da'wa, c'est un travail d'une minute. Hein? Da'wa, ça peut être un travail de 10 ans sur une personne. Donc il faut être tout le temps bon, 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 toujours, ne jamais rien montrer de mal de notre personne. Pourquoi? Pas pour une maslaha, pas pour un intérêt d'ici-bas, mais pour Allah Azza wa Jal, et parce qu'on veut, et qu'on a une responsabilité de sauver les gens, nous, la communauté du prophète, sallam, de sauver les gens du feu de l'enfer. Et donc, Moussa alayhi salam, quand Allah Azza wa Jal, il l'envoie à Pharaon. Pharaon, il a combattu toutes les personnes, il a combattu toute l'humanité, pas juste ceux qui croyaient en Allah Azza wa Jal. Il les a tous combattus. Para. C'est-à-dire, il a abusé et il a dépassé toutes les limites. Allah Azza wa Jal, quand il envoie Moussa, il lui dit Qoula lahu qawla layyina. Dites-lui des paroles qui sont douces. Pourtant, c'est Pharaon. D'accord. Et donc, la dernière étape, la première étape du hadith, quand le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit changez le mal avec vos mains. Beaucoup ils croient que changer c'est en mettant du coup de poing ou alors en enlevant le mal devant, c'est-à-dire que quelqu'un il fume, tu lui enlèves la cigarette ou quelque chose comme ça. C'est pas comme ça. Le prophète s'en sait, est-ce qu'il a déjà fait ce genre de choses-là? Quand on dit tarir le monkar avec ses mains, il est vrai que beaucoup de savants ils sont arrêtés sur ça, ils ont dit ça appartient qu'au chef de l'État. C'est vrai. Mais quand on s'arrête au hadith, le hadith il dit que celui d'entre vous. Donc ce hadith-là il parle à la multitude des gens, à toute la communauté. C'est pour ça que d'autres savants, ils ont dit ça concerne toute la communauté. Et ils ont dit comment la communauté va changer le mal avec la main. Et là, j'ai lu un charh qui était très intelligent, qui disait que quand toi, tu fais un cadeau, quand toi, tu invites, c'est avec tes mains que tu le fais, et bien là, tu rentres dans ce hadith-là. Et quand tu ouvres, quand tu remplis le ventre de ton frère, peut-être qu'il va t'ouvrir ton cœur. Donc c'est important d'être actif avec tous les moyens qu'on a aujourd'hui, Internet, les livres, les CD, il y a de quoi faire. Mais juste, il faut être actif. Et j'ai voulu vous faire ce rappel-là, je ne vous ai rien appris aujourd'hui, mais aujourd'hui j'ai voulu entrer par la porte avec Kirfa inna dhikra tanfa'ul mu'min. Je voulais vous rappeler, c'est important de se rappeler ça, qu'on a une responsabilité et qu'on se doit d'appeler les gens vers le bien. En commençant par qui? En commençant par notre maison. Si notre maison, elle est détériorée, elle n'est pas bonne, pourquoi tu vas appeler les gens à l'extérieur? À la maison, Allah Azza wa Jal dit à son prophète, wa'amur ahlaka bis-salat was-sabir 'alayha. Appelle tes gens, ta famille à la prière, ordonne-les à la prière. Comment toi tu vas aller avec ton voisin, tu vas lui faire le bon comportement? Tes enfants, ils ne prient pas. Tu dois faire un effort. Tu dois faire un effort. Il est vrai que des fois, les enfants, ils ne sortent pas comme les parents. Et les parents, ils n'ont pas
ils ont fait beaucoup, beaucoup d'efforts, plus même que les autres parents. Et c'est pour ça qu'on ne doit pas juger. C'est-à-dire que ce n'est pas qu'on voit quelqu'un qui a des enfants tordus, on dit regarde, il n'a pas élevé ses enfants. Sayyidina Nuh, alayhi salam, son fils, il était tordu. Donc il ne faut jamais juger les gens. Et rappelez-vous bien, nous, on n'est pas là pour juger, mais on est là pour être bon et appeler les gens à la bonté. Chacun à son niveau. Et juste avant de faire dua, deux choses. La première chose, c'est que la semaine prochaine, inshallah ta'ala, on aura la mosquée de Poitiers qui va venir pour ramasser de l'argent. Barakallahu fikum. Comment nous on va donner de l'argent pour ces gens-là qui font des édifices et des mosquées, et dans ces mosquées-là, Allah Azza wa Jal, le nom d'Allah Azza wa Jal sera sanctifié. Donc venez inshallah près la semaine prochaine. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم يا مقلب القلوب قلب قلوبنا على طاعتك ومحبتك ومتنا على السنة وجماعة يا رب العالمين اللهم اشف مرضانا الأخ الذي سأل يريد الدعاء لخاله اللهم اشف مرضى المسلمين اللهم اشفه بشفائك شفاء لا يغادر سقما اللهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء